Ódýr. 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 Fótbolta. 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 Sterkur. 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 Grípa. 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 Björn. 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 Tannlæknir. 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 Skýjað. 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 Dapur. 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 Brjósti. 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 Dóttir. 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 Ódýr. Ódýr. Fótbolta. Fótbolta. Sterkur. Sterkur. Grípa. Grípa. Björn. Björn. Tannlæknir. Tannlæknir. Skýjað. Skýjað. Dapur. Dapur. Brjósti. Brjósti. Dóttir. Dóttir. Yfirmaður. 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 Lof. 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 Svínakjöt. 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 Vilt. Vilt. Vilt.
Vilt. Umferð. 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 Ást. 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 Auðvelt. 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 Póstur. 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 Elda. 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 Brauð. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Lof. Lof. Svínakjöt. Svínakjöt. Vilt. Vilt. Umferð. Umferð. Ást. Ást. Auðvelt. Auðvelt. Póstur. Póstur. Elda. Elda. Brauð. Brauð. Gelta. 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 Draga. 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 Frændi. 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 Stutt. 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 Hönd. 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 Dýragarðinum. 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 Hlátur. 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 Svaraðu. Svaraðu.
Svaraðu. Svaraðu. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Garður. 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 Gelta. Gelta. Draga. Draga. Frændi. Frændi. Stutt. Stutt. Hönd. Hönd. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hlátur. Hlátur. Svaraðu. Svaraðu. Fara framhjá. Fara framhjá. Garður. Garður. Brú. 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 Saman. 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 Þumalfingur. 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 Skera. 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 Falleg. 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 Lím. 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 Húð. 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 Hestur. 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 Sykur. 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 Hrísgrjón. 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 Brú. Brú. Saman. Saman. Þumalfingur.
Þumalfingur. Skera. Skera. Falleg. Falleg. Lím. Lím. Húð. Húð. Hestur. Hestur. Sykur. Sykur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Læra. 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 Hjálp. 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 Kaldur. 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 Senda. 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 Stöðva. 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 Þörf. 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 Andlit. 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 Kvöldmatur. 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 Busta. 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 Minnisbók. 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 Læra. Læra. Hjálp. Hjálp. Kaldur. Kaldur. Senda. Senda. Stöðva. Stöðva. Þörf. Þörf. Andlit. Andlit. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Busta. Busta. Minnisbók. Minnisbók.
Reyðufé. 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 Hádegismatur. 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 Klára. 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 Höfrungur. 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 Black. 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 Baka. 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 Viltur. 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 Svín. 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 Gleði. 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 Brjóta. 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 Reyðufé. Reyðufé. Hádegismatur. Hádegismatur. Klára. Klára. Höfrungur. Höfrungur. Black. Black. Baka. Baka. Viltur. Viltur. Svín. Svín. Gleði. Gleði. Brjóta. Brjóta. Borga. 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 Stóraðir. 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 Læsa. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Íþróttir. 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 Foreldrar. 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 Tvo. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Neðst. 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 Dýrst. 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 Borga. Borga. Stóraðir. Stóraðir. Læsa. Læsa. Skáldsaga. Skáldsaga. Íþróttir. Íþróttir. Foreldrar. Foreldrar. Þvo. Þvo. Horfa á. Horfa á. Neðst. Neðst. Dýrst. Dýrst. Hattur. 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 Snákur. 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 Hringur. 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 Máltíð. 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 Fest. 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 Strokleður. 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 Grár. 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 Sjá. Sjá.
Sjá. Sjá. Sokkar. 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 Kenna. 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 Hattur. Hattur. Snákur. Snákur. Hringur. Hringur. Máltíð. Máltíð. Fest. Fest. Strokleður. Strokleður. Grár. Grár. Sjá. Sjá. Sokkar. Sokkar. Kenna. Kenna. Bjóða. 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 Brjálaður. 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 Hoppa. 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 Snúa. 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 Hlusta. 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 Hugsa. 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 Súr. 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 Stól. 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 Skór. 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 Meir. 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 Bjóða. Bjóða. Brjálaður. Brjálaður. Hoppa.
Hoppa. Snúa. Snúa. Hlusta. Hlusta. Hugsa. Hugsa. Súr. Súr. Stól. Stól. Skór. Skór. Meir. Meir. Hundur. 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 Fyrirgefðu. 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 Sætur. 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 Né. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Kennslustofunni. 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 Sitja. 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 Íkring. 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 Blæs. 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 Sapna. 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 Hundur. Hundur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sætur. Sætur. Né. Né. Aftur á bak. Aftur á bak. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Sitja. Sitja. Íkring. Íkring. Blæs. Blæs. Sapna. Sapna.
Buxur. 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 Einsog. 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 Háls. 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 Aftur. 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 Skrifborð. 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 Örlög. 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 Tala. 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 Reykur. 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 Jakka. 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 Ungur. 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 Buxur. Buxur. Einsog. Einsog. Háls. Háls. Aftur. Aftur. Skrifborð. Skrifborð. Örlög. Örlög. Tala. Tala. Reykur. Reykur. Jakka. Jakka. Ungur. Ungur. Kartöflu. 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 Líkami. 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 Sjóða. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Ljótt. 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 Pólu. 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 Brút. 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 Deyja. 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 Stór. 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 Kanína. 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 Kartöflu. Kartöflu. Líkami. Líkami. Tjóða. Tjóða. Sulta. Sulta. Ljótt. Ljótt. Pólu. Pólu. Brút. Brút. Deyja. Deyja. Stór. Stór. Kanína. Kanína. Þurrt. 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 Fara. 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 Reiður. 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 Nota. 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 Lögreglumaður. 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 Gott. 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 Froskur. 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 Tönn. Tönn.
Tönn. Tönn. Ótti. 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 Fjarverandi. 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 Þurrt. Þurrt. Fara. Fara. Reiður. Reiður. Nota. Nota. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Gott. Gott. Froskur. Froskur. Tönn. Tönn. Ótti. Ótti. Fjarverandi. Fjarverandi. Fingur. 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 Setja. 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 Þyrstur. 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 Faðir. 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 Auga. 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 Reiðhjól. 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 Maga. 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 Skófur. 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 Sína. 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 Geitur. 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 Fingur. Fingur. Setja. Setja. Þyrstur.
Fyrstur. Faðir. Faðir. Auga. Auga. Reiðhjól. Reiðhjól. Maga. Maga. Skófur. Skófur. Sýna. Sýna. Geitur. Geitur. Fangelsi. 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 Hrópa. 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 Skjaldbaka. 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 Bera. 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 Sonur. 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 Breyting. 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 Nomme. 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 Tau. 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 Verður. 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 Fíl. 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 Fangelsi. Fangelsi. Hrópa. Hrópa. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Bera. Bera. Sonur. Sonur. Breyting. Breyting. Nomme. Nomme. Tá. Tá. Verður. Verður. Fíl. Fíl.
Skilaboð. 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 Svangur. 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 Blár. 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 Leyndarmál. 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 Ungfrú. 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 Niður. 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 Fótur. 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 Höggva. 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 Lágt. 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 Bæði. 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 Skilaboð. Skilaboð. Svangur. Svangur. Blár. Blár. Leyndarmál. Leyndarmál. Ungfrú. Ungfrú. Niður. Niður. Fótur. Fótur. Höggva. Höggva. Lágt. Lágt. Bæði. Bæði. Eftir. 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 Sofa. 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 Kýr. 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 Pennaveski. Pennaveski. Pennaveski.
Pennaveski. Lítill. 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 Blóð. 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 Lifandi. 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 Pils. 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 Telja. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Eftir. Eftir. Sofa. Sofa. Kýr. Kýr. Pennaveski. Pennaveski. Lítill. Lítill. Blóð. Blóð. Lifandi. Lifandi. Pils. Pils. Telja. Telja. Líta út. Líta út. Fylgja. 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 Hægur. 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 Gafall. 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 Grænn. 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 Erfitt. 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 Tvöl. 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 Badminton. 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 Nautakjöt. Nautakjöt.
Nautakjöt. Nautakjöt. Blása. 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 Verksmiðju. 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 Fylgja. Fylgja. Hægur. Hægur. Gafall. Gafall. Grænn. Grænn. Erfitt. Erfitt. Tvöl. Tvöl. Badminton. Badminton. Nautakjöt. Nautakjöt. Blása. Blása. Verksmiðju. Verksmiðju. Hata. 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 Langt. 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 Skrifa. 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 Ita. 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 Trepa. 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 Välja. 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 Steikja. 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 Með. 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 Út. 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 Par. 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 Hata. Hata. Langt. Langt. Skrifa.
Skrifa. Íta. Íta. Drepa. Drepa. Velja. Velja. Steikja. Steikja. Með. Með. Út. Út. Par. Par. Klæðast. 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 Sprengju. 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 Heimsækja. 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 Nú. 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 Segðu. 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 Litur. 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 Syngja. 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 Giftast. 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 Stígvél. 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 Hreint. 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 Klæðast. Klæðast. Sprengju. Sprengju. Heimsækja. Heimsækja. Nú. Nú. Segðu. Segðu. Litur. Litur. Syngja. Syngja. Giftast. Giftast. Stígvél. Stígvél. Hreint. Hreint.
Skæri. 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 Rakvél. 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 Falla. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Standa. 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 Illa. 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 Hetja. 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 Munni. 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 Gamall. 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 Ganga. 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 Skæri. Skæri. Rakvél. Rakvél. Falla. Falla. Á bak við. Á bak við. Standa. Standa. Illa. Illa. Hetja. Hetja. Munni. Munni. Gamall. Gamall. Ganga. Ganga. Vöðva. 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 Íþrótt. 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 Nemandi. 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 Bók. Bók. Bók.
Bók. Veit. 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 Fátækur. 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 Skál. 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 Áætlun. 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 Benda. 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 Hlaupa. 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 Vöðva. Vöðva. Íþrótt. Íþrótt. Nemandi. Nemandi. Bók. Bók. Veit. Veit. Fátækur. Fátækur. Skál. Skál. Áætlun. Áætlun. Benda. Benda. Hlaupa. Hlaupa. Lána. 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 Lifa. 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 Turn. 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 Afsökun. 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 Móðir. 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 Fylla. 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 Vaxa. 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 Spyrja. Spyrja.
Spyrja. Spyrja. Morgunmat. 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 Minni. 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 Lána. Lána. Lifa. Lifa. Turn. Turn. Afsökun. Afsökun. Móðir. Móðir. Fylla. Fylla. Vaxa. Vaxa. Spyrja. Spyrja. Morgunmat. Morgunmat. Minni. Minni. Matur. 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 Fullur. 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 Vinnur. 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 Dalur. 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 Mikið. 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 Stemma. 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 Hringja. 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 Synda. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Dýr. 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 Matur. Matur. Fullur. Fullur. Vinnur.
Vinnur. Dalur. Dalur. Mikið. Mikið. Stemma. Stemma. Hringja. Hringja. Synda. Synda. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Dýr. Dýr. Mjólk. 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 Hæð. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Lexia. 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 Gek. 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 Slæmt. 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 Högg. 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 Borða. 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 Strönd. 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 Fljótur. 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 Mjólk. Mjólk. Hæð. Hæð. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Lexía. Lexía. Gegn. Gegn. Slæmt. Slæmt. Högg. Högg. Borða. Borða. Strönd. Strönd. Fljótur. Fljótur.
Köttur. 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 Olboa. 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 Fiskur. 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 Fjólublátt. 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 Fein. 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 Pinta. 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 Skref. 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 Áhyggjur. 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 Kjúklingur. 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 Hvíld. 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 Köttur. Köttur. Olboa. Olboa. Fiskur. Fiskur. Fjólublátt. Fjólublátt. Fein. Fein. Pinta. Pinta. Skref. Skref. Áhyggjur. Áhyggjur. Kjúklingur. Kjúklingur. Hvíld. Hvíld. Læknir. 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 Ein. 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 Kvenkins. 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 Fluga. Fluga. Fluga.
Fluga. Von. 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 Taska. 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 Armur. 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 Gráta. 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 Stort. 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 Nef. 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 Læknir. Læknir. Ein. Ein. Kvenkins. Kvenkins. Fluga. Fluga. Von. Von. Taska. Taska. Armur. Armur. Gráta. Gráta. Stort. Stort. Nef. Nef. Óhreint. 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 Bitur. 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 Para. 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 Veiði. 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 Mjög. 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 Frábært. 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 Teningar. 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 Ert. Ert. Ert.
Ert. Nýf. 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 Eldrús. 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 Óhreint. Óhreint. Bitur. Bitur. Para. Para. Veiði. Veiði. Mjög. Mjög. Frábært. Frábært. Teningar. Teningar. Ert. Ert. Hníf. Hníf. Eldrús. Eldrús. Reina. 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 Kalt. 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 Refur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Taka. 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 Gefa. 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 Glom. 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 Mála. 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 Halda. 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 Próf. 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 Reina. Reina. Kalt. Kalt. Refur. Refur.
Skifta. Skifta. Taka. Taka. Gefa. Gefa. Glóm. Glóm. Mála. Mála. Halda. Halda. Próf. Próf. Rétt. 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 Stolt. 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 Elskan. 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 Krít. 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 Flutrika. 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 Þykkt. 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 Flytja. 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 Tilstaðar. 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 Fjölskylda. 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 Fiðrildi. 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 Rétt. Rétt. Stolt. Stolt. Elskan. Elskan. Krít. Krít. Flutrika. Flutrika. Þykkt. Þykkt. Flytja. Flytja. Tilstaðar. Tilstaðar. Fjölskylda. Fjölskylda. Fiðrildi. Fiðrildi. Glíantur.
Glíantur. Glíantur. Glíantur. Finna. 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 Svartur. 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 Veður. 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 Athuga. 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 Stigi. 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 Bein. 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 Manna. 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 Hava. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Glíantur. Glíantur. Finna. Finna. Svartur. Svartur. Veður. Veður. Athuga. Athuga. Stigi. Stigi. Bein. Bein. Manna. Manna. Hafa. Hafa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Atkvæði. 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 Bíddu. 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 Segja. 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 Fá. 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 Fá.
Ljúa. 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 Dans. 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 Skilja. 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 Mynd. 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 Grænmeti. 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 Vatn. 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 Atkvæði. Atkvæði. Bítu. Bítu. Segja. Segja. Fá. Fá. Ljúga. Ljúga. Dans. Dans. Skilja. Skilja. Mynd. Mynd. Grænmeti. Grænmeti. Vatn. Vatn. Áður. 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 Í. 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 Sigur. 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 Hratt. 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 Selja. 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 Klukka. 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 Starf. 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 Drykkur. Drykkur. Drykkur.
Drykkur. Höfðingja. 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 Dýrnar. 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 Áður. Áður. Í. Í. Sigur. Sigur. Hratt. Hratt. Selja. Selja. Klukka. Klukka. Starf. Starf. Drykkur. Drykkur. Höfðingja. Höfðingja. Dýrnar. Dýrnar. Era. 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 Mark. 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 Ferðast. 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 Stjóri. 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 Skirtu. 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 Hár. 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 Samloka. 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 Öxl. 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 Hreinsa. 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 Mús. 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 Era. Era. Mark. Mark. Ferðast. Ferðast.
Stjóri. Stjóri. Skirtu. Skirtu. Hár. Hár. Samloka. Samloka. Öxl. Öxl. Hreinsa. Hreinsa. Mús. Mús. Lesa. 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 Kennari. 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 Veikur. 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 Diskur. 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 Kæra. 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 Rannsók. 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 Koma. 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 Äpple. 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 Blöjtur. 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 Mynd. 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 Lesa. Lesa. Kennari. Kennari. Veikur. Veikur. Diskur. Diskur. Kæra. Kæra. Rannsók. Rannsók. Koma. Koma. Epli. Epli. Blöytur. Blöytur. Mynd. Mynd. Gult.
Kult. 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 Pepar. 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 Þunnt. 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 Takk. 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 Örn. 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 Föt. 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 Au. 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 Franca. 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 Gera. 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 Önd. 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 Kult. Kult. Pepar. Pepar. Þunnt. Þunnt. Takk. Takk. Örn. Örn. Föt. Föt. Á. Á. Frænka. Frænka. Gera. Gera. Önd. Önd. Ljón. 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 Kaupa. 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 Njóta. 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 Draumur. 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 Draumur.
Hætt. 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 Ömmu. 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 Teikna. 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 Yfir. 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 Bros. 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 Leika. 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 Leon. Leon. Kaupa. Kaupa. Njóta. Njóta. Draumur. Draumur. Hætt. Hætt. Ömmu. Ömmu. Teikna. Teikna. Yfir. Yfir. Bros. Bros. Leika. Leika.